bos, di pagi hari ini kita akan mikat bareng Robi lagi hutan belantara sana. Ada bukaan ladang baru bos, kebetulan punya saudara saya. Sobat, di sini kita mendengar suara cucak hijau yang sangat gacor. Kita langsung pasang saja di sini. Kita pasang pulut bersama Robi. Lagi memasang batu buat ketapel. Kita nanti ke atas sana ditancapkan. Kisaran adalah 20 meteran. Cobain dulu, jangan terlalu tinggi. Kalau jika kurang tinggi nanti kita bisa tinggiin lagi di pohon kayu yang besar itu. Kisaran 100 meteran ada. Sudah menaikkan pulut bos. Pertama gagal, ada yang datang burung. Langsung lanjut lagi ke atas tempat yang bagus. Oke, mantap. Percobaan kedua guys, kita lakukan di sini, di area ini, di atas sana, di pohon ini. Mudah-mudahan lokasi kedua ini. Kolibri wulung masih pakun bosku. Tidak dapat apa-apa. Hari ini tidak dapat apa-apa karena burungnya nggak ada. Kedua, ketannya jelek.